السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Iqqar-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة، الدين النصيحة، الدين النصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. فالنبي صلى الله عليه وسلم, ay atma, iḥṣer ddin بأكمله, ijmeɛ ddin بأكمله deg nnaṣiḥa. لأنه في حقيقة الأمر, ay atma, akken i d-iqqar Ɛli bn Abi Ṭalib رضي الله عنه: لا خير في قوم لا يتناصحون ولا يقبلون النصيحة. Lqawm i yellan ur ttemnaṣaḥen ara waygar-asen, ur qebblen ara nnaṣiḥa, ulac lxir zi-sen, akken i d-yenna Ɛli bn Abi Ṭalib رضي الله عنه. فمن النصيحة, ay atma, فمن النصيحة أنه ad nweǧǧeh lɛibad ɣer lxir, wa namer-iten s lmeɛruf, wa nenhu-ten f lmenker, wa nerɣeb-iten, wa nwerri-yasen-d abrid anda ara nemɛawan f lxir, wa nebɛed f ccer, akken i d-yenna Rebbi lɛalamin: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ومن النصيحة كذلك, ay atma, أنه ad nweṣṣi waygar-aneɣ s lḥeqq, wa ad nebɛed f lbaṭel. ولهذا, ay atma, bɣiɣ ad d-fkeɣ kra n nnaṣa'iḥ yellan, nnaṣa'iḥ, ay atma, yeɛni d ayen i nettɛac, d ayen i nettwala, للأسف الشديد, معظم المساجد. فمن باب قوله جل وعلا: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Nebɣa ad nḍekker aytmaten-nneɣ, wa ad nenṣeḥ aytmaten-nneɣ s kra n laxṭa i yellan, للأسف الشديد, nenna-d, yeɛni, nwala-tent, yeɛni, deg muɛḍam lmasajid. Nnaṣiḥa tamezwart i waytmaten-nneɣ i yettekksen iccar-nsen deg leǧwameɛ. Nnaṣiḥa tamezwart i waytmaten-nneɣ i yettekksen iccar-nsen deg lǧameɛ. Yeɛni, ya lil'asaf, ur tufiḍ ara anda ara tekkseḍ iccar-nnek anagar deg uxxam n Rebbi. Ur tufiḍ ara anda ara tekkseḍ, yeɛni, lewsex anagar deg uxxam n Rebbi. Ur k-ikfi ara berra, ur k-ikfi ara axxam-ik, i wakken ad teǧǧeḍ lewsex deg uxxam n Rebbi. Wayi d axxam n Rebbi. Ma ur t-nessiɛziz ara, ma ur t-nɛeḍḍem ara, ulac ayen ara tessiɛzizeḍ, ayen ara tɛeḍmeḍ annect n uxxam n Rebbi. Allahu jalla jalaluh yenna-yas i Ibrahim عليه السلام: وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. Yenna-yas, ssizdeg axxam-iw. Sawa axxam n Rebbi i yellan, yeɛni lmeɛruf, Makka Lmukarrama, neɣ ixxamen n Rebbi, lmasajid i yellan على بقاع الأرض, annu i wid ad nessizdeg-iten, ay aytma. Li'annu ma yella tessizdigeḍ axxam n Rebbi, amkan-ayi aql-ak tettɛeḍḍimeḍ Rebbi. Li'annu, ay aytma, axxam n Rebbi, d ayi, d axxam i yellan تقام فيه شعائر الله. Zi-s yella l'adan, zi-s i tella taẓallit, zi-s i tella lɛibada n Rebbi lɛalamin. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Fa ma yella wila i yellan iɛdem axxam n Rebbi, يقوم على تنظيفه, yeɛni ad isqum zi-s, wa t-issizdig, i wakken ad d-asen imuṣellin, i wakken ad d-asen ad ẓallen, yeɛni في أريحية. Ma yella wiyak-ayi, atan iheyya-yasen-d Rebbi lɛalamin lajer d ameqqran. Wa kum-d-nesmekti, ay aytma, المرأة السوداء. Tameṭṭut-ayi i yellan tesqum s uxxam n Rebbi. Yeqqar-d Abu Hurayra رضي الله عنه: أن امرأة سوداء، ماتت امرأة سوداء تقم المسجد. D acu i lxedma-ines? Lxedma-ines ad tekker, ad tessizdeg axxam n Rebbi. Irna ayen waxxam, Masjid Nnabi صلى الله عليه وسلم. Ayen i tufa d lusex, ad teqqum zzi-s akka, yeɛni ad t-id-tettnitwayi. ففقدها النبي صلى الله عليه وسلم يوما. Yiwen wass ur tt-iwala ara, ur tt-iẓer ara. Iseqsa fell-as Nnabi. Nnabi صلى الله عليه وسلم, nnan-as: "Ya رسول الله, temmut." Temmut leɛca, wwin-tt meṭlen-tt leɛca. فقال لهم النبي عليه الصلاة والسلام: "ألا آذنتموني؟" Ur yi-d-tesɛelmem ara? Nnan-as: "Ya رسول الله, temmut leɛca, ur nebɣi ara ad k-ndirunji, newwi-tt-id kan akka, neẓẓul fell-as, nmeṭel-itt leɛca." فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم: "دلوني على قبرها." Wrim-iyi-d aẓekka-ines. Iruḥ armi d uẓekka-ines, فصلى عليها النبي صلى الله عليه وسلم. Mi ara d-yaweḍ a yemma ad d-iseqsi fell-ak Nnbi, mačči lḥaǧa i yesɛan. Min i d-iseqsan fell-ak, iseqsa-d fell-ak Nnbi. Mačči lḥaǧa i yesɛan. Mi ara d-yaweḍ a yemma ad d-yas Nnbi armi d uẓekka-inek, wa ad iẓẓal fell-ak, mačči d lḥaǧa i yesɛan. Isteqsa fell-as, irna iruḥ armi d uẓekka-ines, iẓẓul fell-as Nnabi عليه الصلاة والسلام. D acu i txeddem tayi tmeṭṭut-agi? D acu i txeddem? Tettqum s uxxam n Ṛebbi, tettnitwayi axxam n Ṛebbi. Cuf d acu i tessaweḍ a yetma, iẓẓul fell-as Nnbi. D acu ara d-nini win i yessewsaxen axxam n Ṛebbi? D acu ara d-nini? Ma yella kečč telliḍ ssebba tessewsaxeḍ axxam n Ṛebbi, d acu ara d-nini? D acu n ddnub ara tawiḍ? Fa ay aytma, ilaq ad nḥadret iman-nneɣ. Wa d axxam n Ṛebbi. Ilaq ad nesqum zzi-s merra-nneɣ. Ilaq ad t-nḥader, wa t-nessizdig. Ma yella ur t-nessizdig ara nekni, wi akni i t-issizdigen akken, nɛettaben fell-as, nekni ma yella ur t-nessizdig ara, ɛla aqal ad d-nas ad t-neǧǧ d azedgan. Ɛla laqal ad d-nas ad t-neǧǧ propre, akken i t-nufa d azedgan, ad t-neǧǧ d azedgan. Tayi d nnaṣiḥa i waytmaten-nneɣ. Nnaṣiḥa wis snat, dayma neqqar-d ay aytma, yellan nettwala, neẓẓar-itent, nettɛac-itent deg uxxam n Ṛebbi. I waytmaten-nneɣ, nnaṣiḥa wis snat, i waytmaten-nneɣ yettlusun s qacur. للأسف الشديد, llan waytmaten-nneɣ, mi ara d-iles s tqacer-is, iɛlem annu ttqacer-is qqimen ssmana deg iṭarren-is neɣ deg sebbaṭ-is. Wa ttqacer ay aytma, akken tɛelmem, ma yella ṭulen deg sebbaṭ, ttfuḥen. Yeɛni, mačči d izedyanen. Ulac d acu ara ad tesraḥeḍ zi-sen. Wa ad ikcem zi-sen uxxam n Ṛebbi. Neɣ ad iles ttqacer, wa ad iruḥ ɣer lmayda ad ittweḍḍa, wa ad d-yawi d idis akken bezyen, wa ad ikcem ad iẓẓal yeɛni zi-sen sufella uṭapi. Llan imukan ay aytma deg lmasajid, wellah ma tzemreḍ ad tseǧdeḍ. Iṭarren ttfuḥen. Kra waytmaten-nneɣ, للأسف الشديد, d nuhni i yellan d ssebba, llan kra imukan deg uxxam n Ṛebbi, wellah ma tzemreḍ ad tseǧdeḍ. D acu ara tawiḍ? Aql-ik teɛdiḍ aytma-k. Teɛdiḍ aytma-k. Ad taseḍ axxam n Ṛebbi, ad tawiḍ lajer, ad tawiḍ ddnub. Badal meskin ad d-yas ad iẓẓal, ad ixceɛ, ad isǧed. Mi ara ad isǧed, badal ad idɛu Ṛebbi. Ma yella yesɛa amuṭin ad t-id-imekti deg ssuǧud. Ma yella yesɛa kra n lmacakil, kra n lmaṣayib, kra n lɣumum, ittɛic meskin, yeɛni, yir lḥala. Dinna i d amkan i deg ssujud, iwi-d ad ixceɛ, ad idɛu Ṛebbi. Badal ad idɛu Ṛebbi, s lqewwa n lfuḥa ur izmir ara ad isnuffes, ad ikupi la respiration. U ma yella ur isnuffus ara, anda kra dduɛa ara d-imekti? Badal ad d-imekti lḥala-ines, ad idɛu, ad s-qqar: "Ya Ṛebbi", awqar ad ikber liman. Awqar ad ikber liman, awqar ad yali, li'annu atan deg yir lḥala. Wa annu fi ḥaqiqat l'amr atan fi lḥala i yellan lɛali, li'annu atan deg ssujud. Walakin atan deg yir lḥala. Ikupi nnefs, ur izmir ara ad isnuffes, li'annu amkan-nni ittfuḥ. Wa ad yawi, ad tawiḍ ddenb, li'annahu cci i yellan d ssebba ur ixciɛ ara deg tẓallit-is. Ur t-teǧǧiḍ ara ad ixceɛ deg tẓallit-is. Ur t-teǧǧiḍ ara ad idɛu Ṛebbi lɛalamin. Ameɣbun-nni meskin i yellan isǧed, badal ad ixceɛ deg ssujud ad idɛu Ṛebbi lɛalamin, s lqewwa n lfuḥa-nni i yellan deg ṭapi-nni, ikupi la respiration, iruḥ-as kullec. Ur idɛi la f leɛmer-is, ur idɛi la f lmutin, bal izmer ad idɛu fell-ak, ad d-idɛu s ccer. Li'annahu sruḥeḍ-as kullec. D acu ara d-nini ay aytma? Annu Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d: لا صلاة بحضرة الطعام ولا وهو يدافعه الأخبثان. Sellem-as ay aytma mliḥ lḥadit-ayi. Yenna-yak Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: لا صلاة بحضرة الطعام ولا وهو يدافعه الأخبثان. Yenna-yak mi ara tili telluẓeḍ, ddaraǧa i yellan, dayen, dayen d lmakla kan i k-iceɣlen. Yenna-yak ur ttruḥ ara ad tẓalleḍ uca akken telluẓeḍ, li'annu ad tettwacɣleḍ f lmakla. Ur txecɛeḍ ara deg tẓallit. Yenna-yak ulac taẓallit mi ara tiliḍ telluẓeḍ, ur ttẓalla ara. Ḥaca ma teqḍiḍ lḥaǧa-inek, yeɛni tekkseḍ akken i s-qqaren ayen ara k-isedhun, ayen ara k-iceɣlen deg tẓallit, truḥ tẓalleḍ. ولا وهو يدافعه الأخبثان. Ur tzemmreḍ ara ad tẓalleḍ a yemma mi ara tili ṭṭfen-k aman n tasa neɣ teṭṭef-ik tɛebbuḍt-ik. D lmuḥal ad tẓalleḍ. Li'annu ad tettwaceɣleḍ mi ara tili tettwaḥerṣeḍ. Fa yenna-yak Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: ruḥ a yemma qḍu lḥaǧa-inek, mi ara tili yeɛni akken i s-qqaren teqḍiḍ lḥaǧa, arwaḥ ad tẓalleḍ. Wayi nefs cci, ur ixciɛ ara deg tẓallit-is, li'annu sruḥeḍ-as lxucuɛ-ines. Teɛdiḍ-t, teɛdiḍ ayetma-k. Yerni zid bezyada, teswesxeḍ axxam n Ṛebbi. Fa nnaṣiḥa i waytmaten-nneɣ i d-ittlusun ttqacer, ɛlay ma ttqacer d tazedyant deg lǧib-ik, xmi-tt spécial i lǧameɛ, i uxxam n Ṛebbi. Telsiḍ-d yiwet deg ssebbaṭ-ik, awi-d yiwet deg lǧib-ik. Tin deg ssebbaṭ-ik deg lɣaleb, deg lɣaleb annu tewsex, ur yi-d-qqar ara iḍelli kan i tt-id-lsiɣ d tazedyant. Muǧerrad telsiḍ tekcem ɣur ssebbaṭ-ik, ad tewsex. Tin i telsiḍ deg ssebbaṭ-ik, eǧǧ-itt deg ssebbaṭ-ik. Ruḥ a yemma tweḍḍaḍ, mi ara tfakeḍ lwuḍu-inek, kkes tazedyant-nni i yellan deg lǧib-ik, els-itt tazedyant, terwaḥeḍ ad tẓalleḍ, ad tqableḍ Ṛebbi. Ucci d azedyan. Tayi d nnaṣiḥa i waytmaten-nneɣ. Nnaṣiḥa wis tlata i waytmaten-nneɣ i iǧeɛlen axxam n Ṛebbi d ssuq, i waytmaten-nneɣ i iǧeɛlen axxam n Ṛebbi d lqahwa. Axxam n Ṛebbi ay aytma mačči d ssuq. Axxam n Ṛebbi, axxam n Ṛebbi mačči d lqahwa. Axxam n Ṛebbi mačči d amkan anda ara tawiḍ lpulitik-inek, neɣ anda ara teḥkuḍ tiḥkayin-inek, neɣ anda ara tceɣleḍ deg lqil welqal. Axxam n Ṛebbi, akken i ɣ-d-yenna Ṛebbi: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. Axxam n Ṛebbi ibna i tẓallit. Axxam n Ṛebbi ibna ad tḍekkreḍ Ṛebbi, ad tṣebbḥeḍ, ad tḥemdeḍ Ṛebbi, ad tkebreḍ Ṛebbi. Walakin lil'asaf, llan kra n waytmaten-nneɣ ad d-yas axxam mi ara d-iddi lǧameɛ spécial deg sin, deg tlata, deg rebɛa, ad ṭṭfen ccuka, axi terri-tt. Wa ad ittdiranji aytma-s yellan ttẓallan, iqran Lqur'an, i iḍekkren Ṛebbi. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iqqar-d: لا تؤذوا بعضكم ببعض بالقرآن، لا تؤذوا بعضكم بعضا بالقرآن. Wayi d awal Ṛebbi, wayi d Lqur'an. Mi ara teqreḍ Lqur'an, yenna-yak Nnbi: ur ssaɛlay ara ṣṣut-ik s Lqur'an, bac ur tɛeḍḍuḍ ara win iqran Lqur'an zdat-k. Qra Lqur'an, semmeɛ leɛmer-ik kan. Ḍker Ṛebbi, semmeɛ leɛmer-ik kan. Li'annu win i iqran zdat-k, ula d netta atan iqra, ibɣa ad isemmeɛ, ad iḍker Ṛebbi. Wayi d awal Ṛebbi. D acu ara d-nini mi ara teqqimeḍ ad teḥkuḍ tiḥkayin deg uxxam n Ṛebbi, u ad teɛḍuḍ aytma-k i yettẓallan, aytma-k i iḍekkren Ṛebbi, aytma-k i yettsebbiḥen? Tayi d ṭṭamma fi muɛḍam lmasajid. Lǧameɛ i truḥeḍ ad tafeḍ takemmict tennejmaɛ dinna, anagar lqil welqal. Ur k-ikfa ara berra? Icaṭ i neḥka deg berra ay aytma? Icaṭ i nmeslay deg berra? Icaṭ lqil, lqil deg berra. Mi ara d-nekcem axxam n Ṛebbi, nebɣa ad naf ssakina. Nebɣa ad naf ṭṭuma'nina. Nebɣa ad naf raḥat lbal. Nebɣa ad nsel anagar awal n Ṛebbi. Fayed nnaṣiḥa i waytmaten-nneɣ. Mi ara tkecmeḍ uxxam n Ṛebbi, ddunit eǧǧ-itt deg berra. Mi ara tkecmeḍ axxam n Ṛebbi, aql-ik tkecmeḍ tabtaɣi wajh Allah, tesmektayed-d laxert. Fayed nnaṣiḥa i waytmaten-nneɣ, daiman wa abadan, yeɛni nettdekkir-d s nnaṣiḥa-yi. Nnaṣiḥa wis rebɛa, i waytmaten-nneɣ kadalik, i yellan ibtali-ten Ṛebbi lɛalamin s ddexxan. Win i yebtali Ṛebbi lɛalamin s ddexxan, ncallah ad s-d-iceyyeɛ Ṛebbi ccfa. Ncallah ad s-d-iceyyeɛ Ṛebbi ccfa. Wa ad iɛzem, walḥemdulillah ay aytma, kam min marra nxemmem-d yeɛni f ddexxan-ayi, u laḍrar-ines i yesɛa ddexxan-ayi, sawa deg ddin, neɣ deg idrimen, neɣ deg lǧetta n bnadem. Lḥemdulillah, nufa-d kra n lɛibad, bitawfiqin min Allahi ɛazza wa jal, waḥid lɛazima i yesɛa, ǧǧan ddexxan. Wa bifadlin min Allahi ɛazza wa jal. Waytmaten-nneɣ i llan mazal ibtali-ten Ṛebbi lɛalamin s ddexxan, ncallah ad ten-icfu Ṛebbi lɛalamin. Walakin ay aytma, mi ara d-yili tkecmeḍ-d uxxam n Ṛebbi, wa tɛaṣeḍ ḥaca ma d ayen iqeyyem ccix, wa aql-ik tettkeyyifeḍ deg berra, wa tkecmeḍ akken tettriḥeḍ d ddexxan, aql-ik te'diḍ aytma-k lmumnin. Aql-ik te'diḍ aytma-k lmumnin. Wa ra'iḥat ddexxan, win ara d-iẓẓallen zdat-k, yettriḥ d ddexxan, wallahi mačči d lxucuɛ kan ara k-isruḥ, izmer ad k-issufeɣ deg tẓallit. Llan kra n lɛibad mi ara teqqimeḍ ad teẓẓalleḍ did-s, yettriḥ d ddexxan, mačči d lxucuɛ kan ara k-isruḥ, izmer ad k-issufeɣ deg tẓallit. Ala ay aytma. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam inha-yaɣ: من أكل البصل والثوم فلا يقربن مصلانا. Wayi d lebṣel i yellan d leḥlal ma yečča-t yiwen. Wayi d tiskert d leḥlal ma yella yečča-t yiwen. Wa maɛa dalika, Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-k win yeččan lebṣel, li'annu lebṣel yesɛa rriḥa. Win yeččan tiskert, li'annu tiskert tesɛa rriḥa, yenna ur k-id-ttas ara ad teẓẓalleḍ did-neɣ deg lǧameɛ. Bac ur tḍuḍ ara s rriḥa-inek. D acu ara d-nini winna ikeyyfen ddexxan? Maɛa annu curb ddexxan d leḥram. Curb ddexxan d leḥram. Wayna ara tṣerrfeḍ akken ddexxan d leḥram. Wa idrimen-nni ara tawiḍ akken ma tessenzeḍ ddexxan d leḥram. U tusiḍ te'diḍ aytma-k d leḥram. Ḥatta annu te'diḍ lmalayika. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: من أكل البصل والثوم فلا يقربن مصلانا فإن الملائكة تتأذى مما يتأذى به بنو آدم. Ur te'diḍ ara kan aytma-k lmuṣellin, te'diḍ ula d lmalaykat. I k-inna Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yenna-k ḥetta d lmalaykat ttwa'dunt. Deg wacu i ttwa'dunt bani Adam? Fa nnaṣiḥa i waytmaten-nneɣ i llan ibtali-ten akka Ṛebbi lɛalamin s ddexxan, ad d-iceyyeɛ Ṛebbi ccfa. U madabina lukan yeɛni ad tedɛuḍ Ṛebbi, u ad txedmeḍ lɛazima bac ad teǧǧeḍ ddexxan-ayi. Wa nhedṛet acḥal n merra ay aytma annu ddexxan-ayi yettawi-d yeɛni lehlakat d timeqqranin. Nnaṣiḥa, mi ara d-taseḍ axxam n Ṛebbi, ur ttaǧǧa ara lfatra-nni annu mi ara tkeyyfeḍ deg lweqt n ṣṣalat. Mačči qrib ad iqeyyem ccix, u cci tkeyyfeḍ ddexxan-inek, tfukkeḍ agaṛṛu-inek, imir ara tkecmeḍ axxam n Ṛebbi. Li'annu rriḥa-nni mazal-itt deg uqemmuc-ik. Tayi nnaṣiḥa awwalan. Nnaṣiḥa taniyan, annu ad k-d-neṭleb i wakken yeɛni linsan yellan ibtali-t Ṛebbi lɛalamin s ddexxan-ayi, annu ad t-iǧǧ fi aqrab waqt mumkin, li'annu ay aytma lil'asaf ccadid muɛḍam i ihelken ssaraṭan, ɛafana Llah wa iyyakum, mutaɛaṭi ddexxan. Wid-nni i yettkeyyifen ddexxan, wid-nni i d muɛḍam-nsen i ihelken s lehlak-ayi, ad aɣ-iɛafi Ṛebbi. Idan ay aytma, tagi d ttedkir, d nnaṣayeḥ i waytmaten-nneɣ, annu bac axxam n Ṛebbi ad t-nexdem sufella uqerruy-nneɣ. Axxam n Ṛebbi ad t-nexdem sufella uqerruy-nneɣ. Axxam n Ṛebbi ad nqum zzis kter akken i nesqum s ixxamen-nneɣ. Axxam n Ṛebbi ad t-nɛeḍḍem deg wulawen-nneɣ, ad t-nessiɛziz deg wulawen-nneɣ kter ayen i nessiɛziz imukan yiṭen. وخير البقاع المساجد, d-iqqar Nnabi صلى الله عليه وسلم. Idan aytma, tagi d nnaṣiḥa من باب قول الله عز وجل: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. إن شاء الله, ad aɣ-infeɛ Ṛebbi lɛalamin s ddikra-yi. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.